Ныв гыццылӕй фӕстӕмӕ мӕхи шы хъуыды кӕнын, уыд мӕхи куы бамбӕрстон еуӕдӕй фӕстӕмӕ кӕнын ныв. Мо скъоламӕ нӕ цыдтӕн, афтӕмӕй уже зӕртӕ хъулӕттӕ кодтон. Мӕ верын мӕхи скульптуры сходон уый дӕр. Бирӕ хӕсхъомӕ сисой дӕхимӕ сӕм афтӕ мӕнӕ скульптур. Ӕз зӕй афтӕ нымайын, мӕ зӕрмӕ ахуыр кӕнын. Зӕрмӕ ахуыр кӕнын. Гыццылӕй фӕстӕмӕ ныв кодтон, стӕй афтӕ куыддӕр мӕ куыд ахызтӕн, мӕн афтӕ профессионалон куыстмӕ куыд ахызтӕн, иу мӕхӕдӕг дӕр ӕй дзӕбӕх нӕ бахъуыды кодтон, куыд ӕрцыдис. Фӕлӕ мӕнӕ скъолайы фӕстӕ уже ахуырмӕ куы рцӕттӕ кодтон мӕхи, уӕд уже бамбӕрстон, цы мӕ хъӕуы, кӕдӕм мӕ хъӕуы. Мӕ хистӕртӕ чи уыдысты, мӕ ахуыргӕнджытӕ, Кӕсойты Лаврент, мӕ сыхаг уыдис, мӕ мыхуыргӕнӕг уыдис, мӕ мын бирӕ, бирӕ стӕртӕ басамадта сӕрды мидӕг. Чъебо, мӕн ӕртӕккӕ уӕхӕдӕг фенджыстут тынг рӕсугъд горӕт уыдис алы хатт дӕр. Стӕй нӕ хӕст бафхӕрдта, мӕнӕ дзӕбӕх бафхӕрдта, дзӕбӕх тынг ыл фӕзындис усы фхӕрд. Фӕлӕ хӕстӕй фӕстӕмӕ мӕнӕ нӕ бон куыд у, афтӕ архайӕм, цӕмӕй та фӕстӕмӕ срӕсугъд кӕнӕм. Ӕмӕ куыд уыдис ӕмӕ уымӕй хуыздӕр ноджы уа, ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, мӕнӕн уа, цъусгай-цъусгай мӕн ноджы фылдӕр ӕнтыстытӕ уыдзӕнис. Сфӕнды горӕтӕн, сфӕнды хицауадӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн йӕ тыхиадӕм мидӕг ис сас адӕм хъаруджындӕр сты, мӕ сас сӕм растдӕр хъуыдытӕ и, мӕ сас рӕсугъддӕр сты сӕ хъуыдытӕ. Уыйас сӕ сӕрддӕр растдӕр мӕ рӕсугъддӕр кӕнын ӕвӕццӕгӕн мӕ горӕты сӕрд, мӕ горӕты рӕсугъддзинад адӕмы сӕрдӕй ис. Хӕхтӕ мӕ дуртӕ мӕ дӕттӕ бирӕ кӕмдӕрты ис, ӕрмӕст махмӕ не сты. Мӕ ӕрмӕст уыдонӕй куы ппӕлӕм, ӕрмӕст уыдоныл куы цин кӕнӕм, ӕрмӕст уыдон куы вӕрӕм уедӕй мӕнӕ нӕ тынгдзинадӕй, уӕд уый нисӕй фаг не судженис. Бирӕ зындзинӕдтыл рахызтыстӕм ӕмӕ нӕ фӕнды уый гӕнӕнимӕ ардыгӕй райсоммӕ дӕр журӕм ӕмӕ кӕронмӕ ма ражурӕм ницы пайда дӕр уый сӕ кой кӕнын. Чи йӕ зоны, уый йӕ зоны ӕмӕ Цӕстфӕрӕзтон, нӕ бон куыд уыди, афтӕ рахызтыстӕм уыцы зындзинӕдтыл мӕ дарддӕр нӕ сӕрын хъӕуы мӕнӕ мӕнӕ нӕм трактортӕ дӕр расибазу кӕнын фӕйнӕрдыги. Иу куыст нӕу хизӕн куыстытӕ сты, уыдон иу ницы кӕрдтӕ сысты йеддӕмӕ сын иу зинад ницы ис. Просто цӕимӕ сӕвӕрдтон, афтӕ мӕм уӕддӕр фӕкасти, растдӕр мӕм фӕкасти чисто, афтӕ зрительно стейджы бынат дӕр уыйас нӕ уыди мӕ иумӕ сӕвӕрдтон. Гӕнӕнимӕ цӕ серия схонӕм, мӕнӕ осыртӕ мӕ ортӕ уым дӕр шикӕрттӕй крест чи у. Ӕвдон кӕрӕдзи фӕдыл сӕ сорыстон иуылдӕр иумӕ хойы. Ис ма мӕм ноджы цыдӕр хъуыдытӕ кардимӕ бӕстытӕ, фӕлӕ уыдон иу дӕр нӕ хӕццӕ кӕнӕм никуыд. Сӕмӕй сӕ бойдон аразын. Уый тыххӕй мӕ хӕсты мидӕг бирӕ фӕсӕрдыстӕм мах. Мӕ уый дӕр куы рымысӕм, что нӕ история ӕмӕ нӕ фыдӕлты история дӕр хӕстытӕ бирӕ уыди мӕ кӕд мах автоматтӕй хӕсыдыстӕм, уыдон та мӕнӕ адӕттӕй хӕсыдысты кӕрдтӕй мӕ Уыдтӕн уый тыххӕй куыд символ, афтӕ кардмӕ ныффахсдӕр уыцы тематикӕйы мидӕг именно. Раст уыдзӕни мӕ хъуыды, зӕгъгӕ, кодтай ацы куыстытӕ кардимӕ баст уӕд, йе дӕ хъуыдытӕ куыддӕр баст уыдысты уыцы хӕстимӕ? Баст уыдысты, нӕ хӕсты мидӕг цӕ куыстон, хӕст нӕм цыди, афтӕмӕй цӕ куыстон ӕз. Афтӕ уыди, мӕ ухсгӕ дӕр кодтой, гуыппытӕ дӕр кодтой, мӕ иу бадтӕн, рухс-иу нӕм нӕ уыди, мӕ сырыхтӕ сыгътон. Афтӕмӕй бадтӕмӕй куыстон, хӕсты мидӕг сӕ куыстон. Фӕнды дӕ, нӕ дӕ фӕнды, уӕддӕр дыл кӕсӕйдӕр дыл ндавы уыцы хӕст. Шамӕй дӕр мӕ рачахста вӕччӕн мӕ уды мидӕг ошед ошодимогмӕ. Мӕхимидӕг вӕччӕн кӕмдӕр зылди нывгӕнӕг олохотта, йӕхӕдӕг дӕр нӕ бомборын бойдо. Куыд ӕрбосӕн бойдо, хъуыды вӕччӕгӕн мидӕгӕй кӕмдӕр кӕнын бойдо, йӕхӕдӕг дӕр не мборын. Астӕй момент вӕйын бойдо, мӕдӕм идея кӕй хонын чавидын, кӕсӕйдӕр сгӕпп кӕнын бойдо, виппойд февзӕрын бойдо, дӕ сӕры мидӕг, дӕ хъуыдыты мидӕг. Цавӕр ӕнкъарӕнтӕ дзы сӕвӕрдтай? Уый мӕ фӕнды бамбарын, ӕмӕ бирӕ ӕнкъарӕнтӕ мӕм уый фӕнды базонын. Куыд куыстай? Экспрессив мӕхӕдӕг дӕр экспрессивон уыди, дӕм мӕ куыст дӕр автоматически афтӕ экспрессивный рашыдис ууыл, ахӕм тынгыл ууыл дӕр хъуыды нӕ кӕнын. Куыд мын куысты кӕнын йӕхигъӕдӕй мын куыд сӕвы, афтӕ мӕхи ауазын бойдо, мӕ тынг мӕхи не лхъивын бойдо, мӕнӕ афтӕ хъуамӕ саразын, афтӕ хъуамӕ саразын, къухтӕ сӕхӕдӕг кусын бойдон, куыддӕр къухтӕ мӕ сӕстытӕ фидауынч, минуя мозги, мӕ сӕхӕдӕг куыддӕр базурын бойдон, мӕ афтӕ расӕрын бойдон. Куыст иуидӕн куы нӕ саразой, афтӕ иугӕнджунӕй куы нӕ февналӕм, куы нӕ саразой, ӕз гӕнӕн ис мӕ дӕ зӕрдӕ мауал сӕм. Гӕнӕн ис нӕ фӕлӕ афтӕ вӕййын бойдо фылдӕр уже рӕстӕг куы росӕм бойдо, адыл рахъуыды бахъуыды кӕнын бойдос алырдӕм дӕр мӕ уже дӕ хъуыды дӕр фӕивын бойдо, дӕ фсыдӕридтӕ фӕивын бойдо, чодимогы мидӕг дӕр мӕ стеджы дӕ рӕдыдтытӕ дӕр уынын бойдос. Мӕ дӕ уже ну дӕрхуызон дӕ фӕндын бойдо, сорозы мӕ бирӕ хатт фӕйын бойдо, мӕ бынтон дӕ фыццаг хъуыды сыудис, уый дӕ рух дӕр фӕуджи мӕ гӕнӕн имӕджы бынтондӕр цыдӕр дӕр рӕсугъд. Хенхасы куыст мын фӕлӕудис, фыццаг джысорыстуй мӕныл фӕндарозы жимӕ джвечче ӕндӕр цыдӕр соротджын мӕнӕ олай сыхӕст, бохӕст кӕнун кӕрунмӕ. Уӕззау цыдӕр хӕсджын ис, фӕлӕ хӕсджын ирмон ӕрхъуыды кодтон. Фыццаг куы байдыдтон кусын, уӕд хъӕдӕй байдыдтон кусын. Мӕ Стӕй кӕйдӕр загъдау, шардофтӕ ӕрдомдта мӕ хъӕдӕй сарӕзтон, шытарӕзтон уже афтӕ гыццыл сложный куыстытӕм куы ахызтӕн, ӕцӕг уыдис эскизтӕ аразын, уый тыххӕй мӕ виппайд хъӕды мидӕг зын уыдис. Мӕ бар-нӕбар рахызтӕн лепкамӕ. Лепка кӕнын байдыдтон мӕ хӕрын, шыдӕр куыстытӕ мӕ лепкайы хуыздӕр уайынч. Лепка проекттӕр пластичный тохтарӕй кусыс мӕ хуыздӕр росӕн бойдо яид я кӕройнаг ичвӕйн бойдо я я итог шива я результат уый хуыздӕр росӕн бойдо мӕ уый тыххӕй ну херын тӕккӕ мӕ вот мӕ бынтон мӕхи бор койт уӕд лепкайттӕ мӕ нишал кусин ерын тӕккӕ тыххӕй мӕ хъуыдытӕ дӕр мӕ бирӕ идеятӕ мӕ бирӕ мӕ сыххӕст кӕнын хъӕуы, фӕлӕ хъыгагӕн шыдӕр иттӕ исодин оген причинотӕ адӕймагӕй чи нӕ кӕнич. Куыд зӕгъын, нӕ зависит кӕнич адӕймагӕй. Мӕ гыццыл джиздорын адӕймагӕй. Дӕхи куыд фӕнды, афтӕ сӕмӕй кусаймӕ. Уӕддӕр мӕхи нылхъивын байдам, мӕ бон шы мӕнӕн уӕлдай хатт ӕрахизын дӕр медвӕйын байдом, мӕ рӕстӕг афтӕ кӕсын, мӕнӕ мӕ рӕстӕг софын уӕгъды кӕимӕдӕр олӕуайон хос кӕной дӕр мӕ бит кӕсын байдом, зӕгъын. Бирӕ хатт ботахуды кӕнын байдам, куы боды байдам, чуингызӕн тахуды сӕ рӕстӕг койдзӕн. Ацы нывыл ӕмӕ иннӕ нывтыл цы сурӕттӕ ис, уыдон реалон кӕй зоныс, уыцы адӕм сты? Иуылдӕр нӕ, фӕлӕ афтӕ кӕмдӕрты-кӕмдӕрты мӕ хиуӕттӕм, мӕ хӕстӕджытӕм, ме мбӕлттӕ кӕмдӕр. Ирыстоны ӕгайдӕр ахӕм нывтӕ нӕ цӕуынц, адӕймаджы зӕрдӕйы ӕхсызгон сты, фӕлӕ, зӕгъӕм, Петербурджы, Мӕскуыйы ахӕм сюжеттӕ нӕ цымыдисаг вӕййынц ӕви? Ӕвӕццӕгӕн, хъӕуккон сӕрд, Ирыстоны сӕрд, уыдонмӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн сӕм интерес кӕныс, уым та куыд цӕрынц адӕм. Ирын адӕм, адӕммӕ куы бакӕсӕд, ам сыджис нывы уый эд нӕу схуыны, кӕддӕр ортӕ рагон рӕстӕг нӕу, ай мох рӕстӕг. Ирын дӕр фысынч бӕгӕны офтӕ, жуарбун такой байдам. Ирын дӕр кӕрзынтӕ кӕнынц, мӕнӕ омсдӕриддӕг иуылдӕр сты, мӕнӕ абон ирон адӕммӕ удгос сты асы хабӕрттӕ иуылдӕр. Мӕ ӕз мӕм афтӕ кӕсы, мӕ сӕмӕ цы хъуамӕ интерес кӕнын. Сочи исохӕмӕ нӕ афтӕ куы зӕгъы, чи тынг арф нӕй арф арф хъуыдымӕ мӕнӕ о нӕ фыдӕлтӕ афтӕ арӕзтой мӕ куыддӕртӕ мӕздӕрт мӕнӕ ирын куыд сӕрӕм. Афтӕ хуымӕтӕг сорт. О, мӕ дӕр афтӕ кӕсы, нывтӕн сӕ йе стыр аргъ ис уый мидӕг ӕмӕ ӕцӕгдӕр цы у, уый ӕвдисыс. Мӕн дӕр афтӕ фӕкӕнынц чъиритӕ, ӕфсинтӕ фӕархайынц. Стыр диссаг ӕй ницы нӕ равдыстон. Мӕнӕ сорт куыд у, афтӕ. Сорт йӕхуыдтӕг у диссаг. Афтӕ куы кӕсай, мах ахӕм тагъд рӕстӕджы сӕрӕм ирын, мӕ нӕ алыварс ис уый нӕ уынӕм. Уыцы рӕсугъдзинад нал уынӕм. Тынг тагъд гӕпп кӕнынц бонтӕ, боны фӕстӕ къуыритӕ, мӕйтӕ, азтӕ ӕмӕ афтӕ лӕгыстӕй бадын байдом. Хай, мӕнӕ дысон куыд ис. Мӕ дӕхӕдӕг та Петербург стыр горӕт у. Уым, ӕвӕццӕгӕн, цард Дзӕуджыхъӕуы дӕр ӕмӕ Цхинвалы дӕр тагъддӕр цӕуы. Уый тагъддӕр цӕуы, тагъддӕр цӕуы. Мӕ 30 аз куы сыххӕст ис, уӕд уый фӕстӕ ноджы тагъддӕр ссыдис. Стӕй бинонтӕ, стӕй сывӕллӕттӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр, дарддӕр ноджы тагъдӕй тагъддӕр кӕны. Мӕ лӕг гыццыл афтӕ тӕрсгӕ дӕр фӕкӕнын байдау, ӕгӕр тагъд цӕуы рӕстӕг. Мӕ ардӕм куы рсӕмбӕлдтӕн, уӕд ам та ӕндӕр дембӕлӕ ӕмбӕлдау сӕрд. Ам сахуырӕй ӕмбӕлдау мӕ та стигъомӕ уырдӕм осӕуӕй мӕ та уый дӕттӕг фенын байдау цӕттӕ лӕг фӕтӕрсын байдау. Ӕмӕ уым дӕхицӕн рӕстӕг куыд ссарыс кӕнӕ уыцы тагъд, уыцы бирӕ куыстыты мидӕг? Просто нӕ куы зӕгъон, уӕд уым нывгӕнӕгӕн фылдӕр рӕстӕг ис. Йӕхицӕн. Ӕмӕ ам нӕ сӕрдохӕст уымӕ кӕм зиан ӕмбойдо, кӕм куывдтӕ ӕмбойдо, кӕм чындзӕхсӕв ӕмбойдо, кӕм куы нӕ сӕуой, уӕд дӕм нӕ гъдау схонджыст, афтӕ нӕу. Мӕ нывгӕнӕгӕн та у йӕ сӕрд, йӕ сӕрд у йӕ йӕ сӕрды рӕстӕг у мӕнӕ рӕстӕг кусы, ау рӕстӕг сӕры. Нывгӕнӕгӕн йӕ сӕрд ӕви у. Мӕ ус рӕстӕгӕй куы нӕ спайда кӕна, уӕд, уӕд ницы нӕ сараздзӕнис. Йӕ фӕстӕ ницы ныууадздзӕнис. Ӕхсайы куыст мын чи тынг бирӕ рӕстӕг хӕры мӕ мын иннӕ сӕйрагдӕр мын чи усы куыст ӕмӕ нӕ фаг кӕн мӕ уый тыххӕй тӕхуды кӕн бойдон лӕгтӕм уынгӕ куы бадын бойдон сӕ тӕхуды сӕ рӕстӕг базӕн одун нӕ сӕ рӕстӕг зӕгъын уӕгъдӕй хорз кӕнынч мӕ зӕгъын мӕнг фӕуой сӕ рӕстӕг алы бон дӕр постоянно дӕн ахӕм состояние что абон дӕр фаг нӕ сарӕзтон фылдӕр хъуыди бакусын мӕнӕн фылдӕр хъуыди саразын мӕнӕ чидӕридыл тыххӕй чидӕр причинӕйы тыххӕй чидӕр дӕм фӕзырдта мӕ дӕ кӕдӕмдӕр нӕ нӕй ахӕм чидӕртӕ уый тыххӕй адӕмӕй дӕр мӕхи вӕрын адӕмӕй мӕхи ит кӕнын ме мбӕлттӕй дӕр сӕмӕй мӕ уӕлдай хатт ма фӕжурой загътон сын мӕнӕ уый мӕн нӕу мӕнӕ уый мӕн нӕ хой тыххӕй мӕ ма журут хой тыххӕй мӕ ма журут хой тыххӕй мӕ ма журут. Дӕхи кӕстӕртӕм та цымыдис у аивад? Мӕхи кӕстӕртӕ ӕвӕццӕгӕн ахуыр сты, сӕрӕйгуырдӕй ӕмӕ ахуыр сты. Роскъойы тӕф дӕр сӕм диссаг нал кӕсы, нымӕ диссаг ницыуал кӕсы. Фӕлӕ афтӕ арӕх ӕмбойдон, куы кусын байдон, уӕд мӕ цуры мӕ чызг дӕр ныв кӕнын байдо, мӕ лӕппу дӕр ныв кӕнын байдо гӕххӕттытыл, фӕлӕ уый хотын мӕхи нывтыл дӕр нывтӕ кӕнын байдон, куы нӕ уынын байдон. Вот. Ма сӕм фӕхуыл кӕныс уӕд? Хаттӕй-хатт. Ма фӕндидтӕ, цӕмӕй дӕ кӕстӕртӕ дӕр уыцы фӕндагыл ацӕуой, аивады нывкӕнынады фӕндагыл? Тынг зын фарста у. Тыххӕй ма сылгоймагӕн йӕ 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 сӕрды хостовтӕ уымӕ аивад тынг бирӕ рӕстӕг байсын байдау. Кӕд аивады фӕндагыл дӕ фӕнда ацӕуын, уӕд хъуамӕ бирӕ цӕмӕйдӕрты ахицӕн кӕной дӕхи. Мӕм афтӕ кӕсы, мӕ фылдӕр осы хъуыддаг уӕддӕр нӕлгоймагы хъуыддаг у, мӕм афтӕ кӕсы. Уымӕн мӕ нӕлгоймӕгтӕн фылдӕр и рӕстӕг. Куыд дын ӕй зӕгъон, мемӕ ахуыр кодта бирӕ-бирӕ тынг курдиатджын чызджытӕ, тынг. Чи зоны, Нӕлгоймӕгтӕй бирӕ тыхджындӕр уыдысты, куы кодтой, уӕд. Фӕлӕ стӕй афтӕ куы сисай, уӕд чынджы сӕм байдон, сывӕллӕттӕ куы фӕзынын байдон, уӕд уый рӕстӕг нал байдон, сӕмӕн афтӕ тынг лӕмбынӕг куса исты мӕ афтӕ росӕм байдон, мӕн нал осӕм байдон дарддӕр. Кӕнӕ хъуамӕ сӕ бинонтимӕ ойдуй куыддӕр, афтӕ сӕлдар нывгӕнӕг ис, сылгоймаг нывгӕнджытӕ ӕмӕ уыдон дӕр афтӕ сӕм куы бакодтой сӕ уыдысты афтӕ лӕгты хуызӕн тыхджынтӕ уыдысты. Мӕ мӕ бинонты сордӕй та нӕ федтой сыхын афтӕ адджынзинад нӕ федтой. Мӕ уый тыххӕй афтӕ лӕг хъуыды кӕнын бойды фӕндит мӕ, сӕмӕн мӕ чызг ыснывгӕнӕг уа ӕви нӕ. Усы мӕнӕ фӕстаг рӕстӕджы райдыдтон хъуыды кӕнын афтӕ уый афтӕ лӕмбынӕг нӕ хъуыды кодтон. Фӕлӕ лӕппу та уый, лӕппу мӕ фӕнды, сӕмӕн осӕуа дарддӕр. Фӕлӕ ӕрмӕстдӕр уӕд, кӕд, кӕд мӕнӕй хуыздӕр уа, уӕд. Хуыздӕр куы нӕ уӕд? Хуыздӕр куы нӕ уӕд чи спайда? Ныв ӕмӕ чи йӕ уый хсӕн нӕ хъӕуы сыхуыны, сӕмӕн исты лӕууы, исты искусствовед кӕнӕ исты профессор лӕууы ӕмӕ дын ӕйт кӕна. Кӕнӕ бӕззы, кӕнӕ нӕ бӕззы, гъомӕ уынай. Диссаг нӕй. Ай уый схуыны визуальное искусство. Мӕ визуальное искусство сразу йӕ адӕймаг уыны. Мӕнӕ цъус рӕгмӕ дӕр хӕццӕ кӕны адӕймагы зӕрдӕмӕ. Например, мӕнӕ музыка. Музыка зӕрдӕ сӕф кӕнын байдау сразу. Фыццагӕйттӕй. Раз, раз мӕ, все. Кӕнӕ сӕв дӕ зӕрдӕмӕ, кӕнӕ нӕ сӕв. Бамбарын ӕй байдау адӕймаг. Аивад мӕнӕ фыссынад аивад та у цъус рӕгмӕ дӕр басӕн байдау. Хъуамӕ лӕг банкъара, фена, афтӕ бахсӕ, фена. Мӕ уым дӕр нӕй сыхыны диссагджынӕй адӕймагӕй бамбарджени хорз у ӕвзӕр. Вообще художник та ис профессиональный художник, кӕсы, зӕгъӕм, сахуыр ис, уышы дӕр ӕй сахуыр кодтой кӕмдӕр, кӕм ахуыр кодта, уым йӕ ахуыргӕнджытӕ. Мӕ хӕуи сисы мӕ джысӕрӕмонты пайда кӕны, мӕ гӕнӕн иумӕ дарддӕр ма ассӕуа. Вот шы сахури хӕумӕ пайда кӕны, мӕ хӕуи мастер у, фӕлӕ уымӕй дарддӕр нӕ сӕвджинис. Мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ та нывгӕнӕг, нывгӕнӕг нӕ, художник именно афтӕ уырыссаг в широком понимании этого слова творческий адӕймаг уый гецыл хъуамӕ йӕхи агурын байдау шидӕр моменты мӕ йӕхи йӕхи ссара аивады мидӕг. Вот шы дын басамыдтой, хӕуи бындурӕй сывӕрай, мӕ хӕумӕ атъӕпп кӕной дӕхимӕ, уже дӕхи агурын байдай, мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Хъуыддаг айразмӕ хъуыстон иу интервьюмӕ Татьяна Черниговская, зӕгъгӕ, уый кусы магъзимӕ, нейробиолог. Фӕзындис ахӕм робот, кӕцы ерын бавдисдзӕн дӕ куыстмӕ, дӕ куыстмӕ гӕсгӕ точно исты сараздзӕнис, ома дын дӕ стиль бакӕсдзӕнис, ӕмӕ дзы исты сараздзӕн. Дӕумӕ та куыд кӕсы, хорз у ма роботтӕн бавдис дӕ куыст, кӕй фӕнды куыст дӕр ма дзы исты ацаразын. Уӕддӕр ын хъуамӕ бавдисӕм исты мах. Куы нӕ фена, уӕд ӕй нӕ соротджын, йӕ сӕры нӕ куы нӕ нытъыссӕм, уӕд ӕй нӕ соротджын ис. Эн гыццыл сывӕллоны куы сисай, мӕ амонгӕ куы нискӕна, уӕддӕр сыдӕр оротджын ис, йӕхигъӕдӕй. Мӕ роботӕн та хъуамӕ йӕ мидӕг нывӕрай. Роботы мидӕг и дыууӕ цифра, ноль мӕ один. Хӕуи уымӕй кусы йӕ комбинаци уымӕй дарддӕр йӕ бон ницы саразын нӕу абоны иумӕ сомбон фенджыстӕм мӕ Цы аргъ ис сӕрибардзинадӕн аивады сфӕлдыстады мидӕг? Кӕмӕн куыд вӕццӕгӕн, кӕм сӕрай уымӕй дӕр у, кӕм архайай уымӕй дӕр у, шы дӕ алыварс шы эдо шы шы обстановка у дженис хъӕуы искӕй дӕ куыст, нӕ хъӕуы искӕй дӕ куыст, уымӕй дӕр у. Ерынтӕккӕ мӕнӕн мӕ бон офтӕ зӕгъун, мӕнӕн зын у, фӕлӕ зӕй тыххӕй нӕ журын, мӕнӕ рахъаст кӕнун мӕ зынжинады тыххӕй, зынжинад дыл сахуыр дӕн, уже мӕ тӕрсгӕ нал кӕнын, аворут афтӕ вӕйын бойда мӕм, дынчон куы вӕйын бойда, уӕд мын ушынчон мын зын вӕйын бойда. Фӕлӕ уӕззау куыст у, мӕнӕ хо зӕгъын байдам, чи искусство там требует жертв, мӕ дӕр офтӕ чидӕр едӕн нӕ загъта, офтӕ рӕсугъд ныхасӕн нӕ загъта, именно зыдта, сызырдта, уимӕ уый тыххӕй загъта. Уый куы нӕ загътай, то чӕн ӕз загътаин. Мӕ разӕй фӕси. Ӕмӕ дӕмӕ гӕсгӕ уыцы жертвӕ нӕ нывонд. Йӕ зӕгъӕм, ды цы нывонд кӕныс аивадӕн? Рӕстӕг, тыхтӕ. Мӕ мӕ ма мӕнӕ таможня мӕнӕ мӕ куыстытӕ куы ластон мӕ равдыстмӕ Зӕджы хъӕумӕ уӕд мӕ бафарста, таможня кусӕг ше дам ласыс, мӕ зӕгъын, мӕ сӕрдӕн зӕгъын, ирдӕг мӕ кузовы ласын. Мӕн бомборӕй куыдтӕ фӕндавта. Ӕз мӕ сӕрдджыны вӕрдтон, мӕ сӕрды тъыстон ошейы мидӕг мӕ рӕстӕг дӕр мӕ зай бынтон жертвайыл нӕ нымайыс, мӕнӕн хай нормальный состояние мӕ хай мын куы нӕ уӕд мӕ мӕнӕн дӕр ницы нӕ интерес кӕнджын мӕ афтӕ кӕсы. Мӕ жертва, жертва, да, просто бирӕ цыдӕртӕ нӕ уыны сосы сорд, дӕ суртӕ ахизын байдонч, мӕ дӕ нӕ бондавын байдонч. Мӕ тынг хъыг мын нӕ зӕгъгӕ. Хожуры мӕн фылдӕр рӕстӕг мын куы уаид ноджы, уӕд ноджы фылдӕр кусин. Уӕд ноджы фылдӕр кусин тыххӕй мӕ не ххӕссы лӕгӕн йӕ мохс куыд кусы къухтӕ нӕ ед кӕны, чи не ххӕссын чохам бедӕй кусын, охам скоростӕй кусын. Дӕхи перфекционист хоныс? Нӕ. Перфекционист перфекционист нывгӕнӕг ахӕм у мӕ гыццыл ид куы сараза, эскиз куы сараза, уӕд уый усы эскизӕй дыууӕ къухсыфтӕр фӕлӕ мӕ нӕдӕр галиу фарсмӕ кӕнджин, нӕдӕр рахиз фарсмӕ кӕнджин. Мӕнӕ амӕй куыд куыд снысан кодта, афтӕ сараздзӕнис. Зоныс ахӕм нывгӕнджыты? Зонын. Ме мбӕлтты хсӕн бирӕ ис ахӕмтӕ. Ӕмӕ дӕ дӕхӕдӕг эскиз куы скӕныс, уӕд дӕхицӕн бар раттыс эскизӕй дыууӕ къахдзӕфы рахизырдӕм, галиуырдӕм, размӕ фӕстӕмӕ кӕнын. Дыууӕ къахдзӕф нӕ, фӕлӕ дыууӕгой метртӕ афтӕ. Уфт. Эскиз у мӕнӕн ӕрмӕстдӕр куыд мӕнӕн мӕ хъуыды. Фӕлӕ эскизы мидӕг кӕронмӕ нӕ оскъуыдджыг кӕнын байдом. Мӕн афтӕ хъуамӕ уа, уый тыххӕй мӕ мӕнӕн чыгӕн мӕ сӕрды хӕстофтӕ уымӕй куы саразон, уӕд мӕ стыр нал фӕндын байдау разын. Куыд дӕм кӕсы, уыцы методикӕ дын сӕрибардзинад дӕтты дӕ куыстӕн, де сфӕлдыстадон хъуыдыйӕн? Индивидуалон хабар у. Афтӕ ирын куы зӕгъон, мӕнӕ хай нӕ хъӕуы аразын, уым исты саразджын афтӕ дӕр раст нӕу. Просто афтӕ рацыдис, мӕнӕн афтӕ рацыдис мӕ, мӕ сӕрды мӕ куыройдон байдон стыры, уӕд мын ӕй стыр размер дӕр дын ӕй хӕстӕг журы куыд ӕй хъӕуы дарддӕр аразын. Стӕй эскизы гыццылӕй хорздӕм цы кӕсы, афтӕ стыры куы саразай, уӕд гӕнӕнимӕ ма бацу. Асы куысты хъуыды дӕр мӕм тынг рогӕй ӕрбацыдис мӕ фыццаг байдыдтон хъӕдӕй аразын. Ӕрмодӕр мын куы мӕм ӕрбацӕуат, кӕм кусын, уырдӕм уӕд уын фенын кӕнджын мӕ, уын ӕй хуыздӕр бамбарын кӕнджын мӕ хъӕдӕй байдыдтон аразын, мӕ уый хъал нӕ уыдтӕн, мӕ бӕх ахӕм зын аразӕн уыдженис. Усагӕй дӕр зын аразӕн у, йӕ усӕмӕ йӕ рочахса йӕ форма. Кӕддӕрты-иу ныв кодтон бӕх, куы ма ахуыр кодтон, уӕд-иу сыдыстӕм Зорисовкъотӕм, Этуттӕм-Еттӕмӕ-иу бӕхтӕ сыййӕфтам, уый ныв кодтам. Фӕлӕ йӕ саразын зын уыди хъӕды мидӕг, мӕ дӕр мын ӕфтӕрдӕг арӕзтӕй лӕууы хъӕды мидӕг. Мӕ ӕвӕццӕгӕн цыдӕр куыддӕр мӕ ныфс нал бахастон, адарддӕр кӕнын, стӕй мӕ зӕрдӕмӕ дӕр нал ссыдис уже рӕстӕг куы росӕмбойдӕ, гыццыл адӕймаг ӕндӕрхуызӕн бойдау йӕ куыстмӕ кӕсынмӕ дӕр уже ӕндӕрхуызӕн фӕнды, фӕива йӕ цыдӕрджы бынтон ӕндӕрхуызонӕй сараза ӕмӕ уым йӕ ном дӕр ӕндӕр у, уыцы куыстӕн уымӕн йӕ ном дӕр ӕндӕр у, бынтон ӕндӕр хъуыдыджы вӕрд уыдис уымӕн мӕ стӕй цъусгай, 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 цъусгай мӕ мӕ нӕ хасид, мӕ бын рацыди, мӕ сӕстыты раз уыди, куы нӕ куыстон, уӕддӕр уже авдазы сӕвӕццӕгӕн, афтӕ лӕууы мын ведын мастерской. Мӕ сӕстыты раз уыди, мӕ бор нӕ бор хъуыдыйыл кодтон цыдӕртӕ, цыдӕртӕ. Стӕй уже мӕнӕ ведмӕ куы рахызтӕн, бронзӕмӕ куы рахызтӕн, мӕ лепкъо кӕн куы байдтон, уӕд Дӕ мӕ ныфс нӕ бахаст уыдзӕн, ӕри сидӕй кӕнун. Фенун ӕндӕр куд рауаджи мӕ тохцӕ сарӕзтон. Уитхӕмӕ эд кодтон. Ӕуси авдазудысты, уисасудысты постоянно мӕ сӕры процесс шыдис, мӕ бӕхтӕ кӕм федтон, удгосӕй дӕр, телевизор дӕр, киноты дӕр, кӕмдӕрты, кӕмдӕр уицанов кодтон, мӕ сӕм кастӕн сӕ движениетӕм, мӕ ахуыр кодтон, куыд змӕлы, куыд йӕ мышцатӕйттӕ. Нывгӕнӕг, профессионал нывгӕнӕг у состояние души постоянно хъуамӕ усы мидӕгой алы минутмӕ, алы секунд кӕныс кусгӕ, ӕцӕгӕн фыны дӕр. Мӕ ӕз афтӕ уыдтӕн, сӕрӕй мӕ куы схуыссыдтӕн, уӕддӕр мӕ куыстыл хъуыды кодтон, мӕ куы райхъал дӕр уыдтӕн, уӕддӕр ихӕуыл хъуыды кодтон. Ӕртымбыл кодтон мӕхимидӕг ӕрмӕг, мӕ хъуыды уыд зрительно уыд бӕхтӕ сиуыдысты, мӕ стӕй цыдӕр моментӕ фӕхаттӕн сты, мӕ боны судженис мӕ систон мӕ сарӕзтон, афтӕ мӕнӕ уырыссагау на одном дыхании кӕй хонынц, афтӕ мӕ хамӕн йӕ ном сӕрӕй хуыдис мимо гор, мӕ дӕр ма хуры тъема нӕ уыдис. Нӕ хурӕй уыдысты мӕ нӕ хофтӕ. Мӕстӕй дӕр мӕм кӕсӕдӕр ӕргӕпп кодта ус идеямӕ. Зӕнджы хур дӕр хъӕмӕ уже хур куы бакодтон, уӕд мӕм йӕ ед дӕр, йӕ ном дӕр фӕивдис, йӕхигъӕдӕй мӕ уже мын рашыдис ног бон, новый день. Йӕ кӕрон разындис уже куысты мидӕг. Уый дӕр уӕззау уедвӕйын байдау уый дӕр хъулон-мулон цыдӕр уый процессмӕ афтӕ дӕр афтӕ дӕр ӕмӕ дам кӕсӕсир богӕп кӕнджы уый дӕхӕдӕг дӕр нӕ зоныс мӕ йӕ кӕрон дӕр сиуджен уый дӕр бирӕ хатт адӕймаг нӕ зонын байдо. Куы байгом кодтат равдысты дамыдтӕн, ацы портретмӕ дӕр бирӕ фӕкастӕн, йӕ цӕстытӕ хгӕд сты. Ӕмӕ бирӕ портреттӕ ӕз нӕ федтон ӕхгӕд цӕстытимӕ. Раст зӕгъгӕ, мӕмӕ гӕсгӕ Райсма фыццаг портрет ӕхгӕд цӕстытимӕ. Цӕмӕй сныв кодтай ӕхгӕд цӕстытимӕ? Мӕм афтӕ кӕсы, ӕвӕццӕгӕн, хъуыды цӕлдӕр кодта ӕмӕ ой Зӕронд лӕгтӕ орах фӕбонын байдон сӕфтӕ. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ афтӕ йӕхигъӕдӕй куыддӕр афтӕ рӕсыдис, мӕ нӕ бафӕндыди сӕмӕн ын иду афтӕ афтӕ костӕм кӕной афтӕ. Сӕмӕн афтӕ йӕхи мидӕг йӕхи хъуыдыты уа. Сӕмӕн ма уа. Часто такой кӕсын байдон, чат хъуамӕ зрителимӕ дӕр диалог сӕва. Чи кӕсы мӕ, ом та мӕ нӕ фӕндыди, сӕмӕн джид уа афтӕ. Ой, куыд мӕн афтӕ, куыд мӕнӕ лӕг йӕ хъуыдытыл зӕгъӕлис афтӕ, бады йӕ сӕрдыл хъуыды кӕны, уыджы астӕл сӕвы йӕ сӕрдӕн, йе мбис асӕрдис, йӕ сӕрдыл хъуыды кӕны. Йӕ фӕстӕ та мӕн асы схуыны мигътӕ, мигътӕ расӕмт, куыд мӕнӕ, куыд рӕстӕг афтӕ. Сындӕггай рӕстӕг сӕвы, мӕйты афтӕ. Мӕнӕн мӕхи куыстыты тыххӕй афтӕ дуайын байдау, зынуайын байдау ныхас кӕнын тыххӕй ӕмӕ куы сарайдон байдон афтӕ кӕнӕ чи зоны йӕ нӕуӕгӕй куы рыстаин, стӕртӕ фӕивтаин, афтӕ сарӕзтаин, ӕндӕр хуызӕн сарӕзтаин. Мӕ уый тыххӕй мӕнӕн мӕ бон нӕма дӕттон сыхуыры афтӕ Анализ? О, ну, анализ мӕ бон у саразын, уымӕн ӕй сӕмӕ сарӕзтон, афтӕ уый сӕмӕ сарӕзтон, фӕлӕ уӕддӕр алы хатт нӕ уайын байдон ӕз мӕхӕдӕг райгонд. Кӕмдӕрты, кӕмдӕрты мӕ фӕддӕр фӕндын байдал сдӕрджа аивун. Ин мӕнӕ равдыстыл шы нывтӕ ис уыдон, уыдон ӕй сдӕртӕ фӕивин. Ин сӕ федтон Сыджыхъӕуы ивын, мӕ чи зоны цӕсты фӕивын. Дезновение уый тыххӕй хуыны дезновение хъӕу сӕмӕй дӕхи ӕрдзы бойдау сӕмӕй йӕ шыдӕр момент ӕвӕццӕгӕн бомбӕрстус ростфӕндагыл нӕ сӕвын. Уыдис мын шыдӕр афтӕ хъулон-мулон сормӕ дӕр мӕхи сывлыдтон уыцы хъулон-мулон митӕ мӕ йӕ сыдӕр ма уын бомбӕрстон, сыдӕр рост нӕ кӕны, сыдӕр мӕ мӕхи ивын байдыдтон. Мӕ иу йӕ иу хай уый мӕ дӕхи ивын дӕр фӕндыди, мӕ байдыдтай дӕхи ивын, мӕ йӕ иннӕ хай та уый мӕ дӕ алыварс окружение мӕ дӕ уыцы окружение дӕ кӕй зӕгъын нӕ дӕ уарзы. Уый тыххӕй мӕ уый нӕ фӕнды ивын, мӕ куыд у, афтӕ фӕнды зайын мӕ Йемӕ баст кӕй дӕ, уый тыххӕй дӕ дӕр уӕд кӕны фӕстӕмӕ дӕхимӕ лвосымӕ дӕ йӕхи хуызон кӕны йӕ йӕ афтӕ йӕ закъон ӕвӕццӕгӕн афтӕ афтӕ зӕгъӕм. Мӕн та нӕ фӕндыдис дӕр Бамбӕрстон мӕ сорды тыххӕй, мӕ фӕндыди мӕ сорд фӕивын, мӕхи фӕивын дӕр мӕ фӕндыдис, мӕ байдыдтон мӕхиуыл кусын мӕ хай, мӕм афтӕ иу цыдӕр момент мӕм ӕрцыдис йӕ вот образ чи у, федтон ӕй мӕ цӕстыты раз. Именно хӕуыл хъуыды кодтон, мӕхиуыл хъуыды кодтон, мӕхи сордыл хъуыды кодтон, мӕ хӕуылдыгӕй мӕ сӕвзӕрдис оши идея. Ма ацы адӕймаг йӕхи кӕцӕй кӕрды? Уымӕн ед нӕй, ницы уӕлдай нӕу сӕмӕй, уый сӕйраг уый нӕу. Йӕ сӕйраг ӕви уымӕ дӕхи аразын байдайы, сӕмӕй фӕнды ма уа. Йӕ результат уӕд сӕйрагдӕр сиджиросӕвджын хӕви сӕйраг ме сӕмӕй байдыдта, раз сӕмӕй фӕндӕр дӕ бон байдайы. Ма йӕ раст ӕмбарын, йӕ куысты результатӕн йе рдӕг уымӕн кӕй сарӕзта йӕ адӕймаг кӕй сси. Йӕхи аразы, йӕхӕдӕг йӕ сӕрд йӕхимӕ систа, йӕ хъару йӕхимӕ систа ӕмӕ йӕхи хъуыдыйӕ, йӕхи ныфсӕй ӕмӕ йӕхи тыхӕй сӕрын байдыдта, бамбӕрста, уыцы куыст йӕхи ӕмӕ ничи нӕ бакӕнджынис. Мӕ йӕ ном дӕр хӕуи тыххӕй удержновение, то есть йӕ ныфс бахаста мӕ байдыдта аразын. Бирӕ хаттӕй зӕгъын байдон, мӕ бон у мӕ ныхӕстӕ цыдӕртӕ журун, бирӕ цыдӕртӕ журун, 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 мӕ машы бамбарын кӕнун, в том числе мӕнӕ мӕ куыстӕй дӕр, куы мӕ фӕрсын байдон, чайдун шы нысан кӕны, кӕнун, мӕ ныхӕстӕй мын зын вӕййын байдалы. Журын куы зонин, мӕ хъуыдытӕ ныхӕстӕй вдисын куы зонин, уӕд вӕдджа ӕносы куыст нӕ кодтон, фӕлӕ исты чингуытӕ фыстон кӕнын, зарджытӕ фыстон кӕнын, стихтӕ фыстон кӕнын, цыдӕр, фӕлӕ ахӕмӕй мӕ нынчондӕр хай мӕ ӕз ныхас кӕнын адӕмимӕ.